One life lost is one life too many. This ad has been made possible through the kind assistance of the UNDP Spotlight Initiative Project. Ke oso mai e. Sau. Aka maka ku is pasak wai. Si kua. Sa sa. Luluku fuingi kua. Ma kua ina le kala ko fasa. Oi, kua ko e o mai le. O le sa musi. O le kamau kamau. Ko ko o mai le fasa. He. Ke le aso. Me mai ngā ninga u sa wai. A wheke au sa wai. O le mere e makua e ka wha vale ngi sa vai su. O le ma ngai ara kafa. E kafa o su mea o ngā. So, o le koe kiki e mai lo ka wha vale. O mea ngau sa wai. O sau la au ke vavai. O koe a Marcia. O i o i te masa. O le sau i wa i le komiti e. Whai siako. E sau la i se i sa i ripo i president. Ah, se kūlanga ua oe si apo si makongu. Ah. Ah, ia. Mea. Whenga nang ka ora, e ko so kori. Ko mea ngalu pea ko le ka whao lau ka ka whao su su mea o ngā. Ah, ko i o mau o si mea o ngā. Mau se mea o ngā. E ka o koe ku. Ka ko e ke kari kongu pa fa ko fa pela au whai sia. Fa pela mi. Whai e sia. E kari kongu pe fa koe fa pela mi ko la au sa. Se se kao io. Na e ma kua ule kari kongu se kale e kao. Ka. Ka. Faatalofa atu le maimoa mai o le tatou atunuu i lenei vaega o le afiafi. Se faaopoopoga o le tatou polokalame Aua le Ainiu Malili. Lenei vaega o le afiafi o lea ua matou asia le afioaga o Siutu. Ia o le afioaga o lo o lauiloa i le gaosiga o le siapo Samoa e pei ona i ai le afioaga. Lenei afiafi lea o le a maimoa mai le tatou atunuu i le faasoa a le Komiti Tina a le afioaga o Siutu i le faatinoga o le siapo, ia aemaise ia o lona tau faatulagaina mai ai le amataga seia oo mai le aso. Usi mai le maimoa, se faaopoopoga o le tatou polokalame Aua le Ainiu Malili. Le mae, afai e galo oe ia te au, ia galo lava i lou lima taumatau. Afai foi ae ou le manatuaina oe, ia pipii ae lou laulaufaiva i lou gutu. O le saafi lea a le fai salamo, e momoo ai i le taua o lona faasinomaga, o lona tofi na tō mai le lagi. O le faamoemoe, o fea lava e lele i ai le toloa, e maau lava i le vai o lona faasinomaga. Manatu e faapea se lagona i so o se toto faasalalau o le afioaga o Siutu, o lo o tala faauto i tafa e fia o le kelope, e momoo ma saafi lo latou faasinomaga. Peitai, o le siapo lava ia, o le tasi lea o measina e logologoa ai tala o Siutu iā Samoa, e le gata i lona gaosiga, ae o se measina ua fai ma punāvai o manuia, sa tua ma avagalima ai le soifuaga o le afioaga i aso uma e oo mai i le aso. E le o se measina e fou, pe o se measina foi faatoa aoaoina i nei ona aso. Ae o le measina na amata mai lava i tuaa ua tofafa'itia, ma o se measina ua tuufaasolo i augatupulaga, e oo mai lava i le aso. Ia, ma i lou taunuu mai i inei, ia, ona o se tagata foi e le, e le o se Siutu maoioi. Ia, o au lava ia o se tagata o lo o galue pea i inei ona o maupaolo mai foi i nei foi itu o le motu. Ia, ae o lou taunuu mai, sa ou taunuu mai o i ai si tinā o lou toalua. O ia la lea sa faatinoa le galuega lenei, mai lava i lon, le vaitaimi o maua lona malosi, sa ou tilotilo ma ou vaavaai ai i le faiga o le siapo. Ia pei o le ala lena na ou taumafai ai lava e, e faaauau pea le galuega a le tinā, i lou matua sa faatinoa lea galuega. Ma o na vaitaimi, o le e taumafaiga foi o le siapo i na taimi pei ona i ai ia tuaa ua uma atu o matua. Ia, o se faigatā ia o le galuega. Sa matou tilotilo ma vaavaai, e le faigofie le faiga o le siapo. Pei o le mea na sa taumafai foi, ou te musu e faatino, ae peitai, sa ou tilotilo lava i le faiga o le siapo a le tinā lea, ia sa maua ai seleni. Pei o le ala lea sa ou toe taumafai ai ou te galue e faatino, ona o lea sa ou iloa e tele nai seleni sa maua ai i lea taimi. Aua a faapea e faatino le siapo, ia o latou sa galulue e faia le siapo o le ie lapoa. Ia, o le ie siapo lena sa faatau e latou le vaitaimi na, pe a ma le 50 agai i luga le tau, ona o aso gā, e le o tele ni seleni e maua, ae faatino lava e latou ia, ona o le mananao lava i le tupe. Ia alu alu ai lava lea o lena taimi, faasolosolo mai lava ina masani, ina matou iloa loa ona faatino siapo, ia matou galulue loa laia lea e fai, faatino loa le faiga o le siapo. Ia ma e oo mai lava le taimi nei, ona ua faaletonu foi ona o le Koviti, a o le matou lava tilotilo i ai i le faiga o le atinae lea i totonu o le matou nuu, o se tupe maua a vave tele. O se tupe vave tele ona matou maua. A matou galulue le vaiaso e faatino le matou siapo, o ie ma mea potu mea laiti, ona ave lea e faatau. A faapea la ta te uma le vaiaso ta alu i le aso Faraile e faatau le siapo lea mo sa te tautalaga faatonu mai, e maua lata 500 le 600 i le vaiaso ta te alu ai ta te faatau siapo. Mai a na vaitaimi i le lelei foi o le tau o le matou siapo sa i ai, e ese le manaia. O lota fiafia ia e fai le mea, fai e faatino le galuega lea. Aua e talitonu, o le oa lea a Siutu. Tele foi ia tinā Siutu sa latou faatinoa. Talitonu foi, o le tagata lea lea e tu mai nei, o ia lava lea o lo o taulamua nei i le faiga o le mea lea ma faatau. Lea e oo mai i le taimi nei, e tele lava foi tautalaga o lo o faaoo mai i ai mo nisi foi o tagata maualuluga, ia ma faatino lava ia, ia tetele. E tetele, ae moi a matou ia, e matou te tau le mafai ona fai ia tetele. Se i vanaga la ia mea o ie siapo, ia ma mea laiti, o mea na matou te taumafai e fai, ia ma ave e faatau. O le alagatupe na matou, tele o matou mea aoga maua ai. Tele matou mea aoga sa maua ai i le matou siapo lea sa matou te faatinoina nei. E oo mai lava la i le taimi nei, ae ona ua pesi le faamai, ua le toe i ai ni tautalaga e ave i fafo ma tau leai ni turisi, ia pei o le ala lena ua tau le tele ai foi se matou tupe maua i matou siapo. O se tasi lenei o measina e ese lona taua, e le gata mo Siutu lava ia, ae ua lauiloa ai foi Samoa i le Pasefika ma le lalolagi atoa. Atonu ai foi o le ala lea, o le mitamita o so o se Siutu i le taua o lenei measina o lo o atiae ai le afioaga aemaise o aiga taitasi. Measina taua a lea Samoa. Pei o le ala lena lea matou te taumafai lava e faaauau, ona e i ai tele o nuu ma afioaga i mea tau saofai, o mea tau maliu, e faalogo mai ni siapo tetele, a, faapea avatu e faatino ai o latou mea o saofai, mea faapena. Ia e mafai la ona matou faia ni oka faapea na o ni ie siapo e ave la e faatino ai a matou galuega ia e fai nei. Ia ma le mea lea e i ai nei, le mea foi sa faia e le Malo, ia pei o matou lea sa faatino atua siapo i Toga, ma na o matou lava lea sa i ai le siapo lea e faalele i fuataga ia e fai nei. O le mea lena o matou lava lea e alu atu ai le siapo i inei. Ia a outou tagai foi i ai, e le itiiti lava le siapo la e avatu i fuataga ia e fai nei, ona o le o le oa lava matou ia, o komiti ia, a le komiti a matou, ia matou te faatino faatasi uma lava pe a oo i le taimi e matou te malaga ai e faatino le faamoemoe lea i Tumua i faalelega pepe uma i tausaga uma. E le faamoemoe le afioaga ma tinā aemaise o le komiti e tau fai ni aoaoga faapitoa o lenei atinae e pei o nisi o atinae Leai. Aua foi ua leai se tinā o le afioaga ma le komiti lava ia a Siutu, e le iloa ma silafia le faiga o le siapo, e oo lava i maupaolo o le afioaga tulou. Ua pei o se measina na latou ola ma soifua mai ai. Peitai e tasi lava le auala, o le matau, pue maua, ma faataitai i lona gaosiga. O le metotia foi lea o lo o faaaogaina e le Komiti a Siutu, e Siutu, e aoaoina ai le gaosiga o le siapo, aemaise lava i maupaolo e fou atu, tulou. E tatau ona silafia le gaosiga o lea measina, aua foi le soifua atiae mo nai o latou aiga. O le mea lea i le matou nuu, ua leai ma se tinā e le iloa fai le siapo. Ona o le tulaga lena, o nai tinā fou ia e fai mai, e omai e tilotilo. E omai e tilotilo pe a fai a matou, matou galuega taulima, aua e tele foi ina fai a matou fonotaga, ia ona faaaoga lea o, e o atu lava ia tinā latou ma latou ua, o le ua lea e tu mai nei i i, ia e ta atu lava ua e lua tolu, ia ona alu atu lava lea o oe e fai faataitai foi i nai isi tinā fou ia, ia ona o lava lea o latou faatino le, le faiga foi o le siapo. Ia, ma fai ai lava, maua ai a latou seleni e o e faatau le, le siapo, maua ai latou tupe. E le mafai e le afioaga o Siutu ma so o se tinā lava ona tāvavae le tāua o lenei measina ua fai ma punaoa o le manuia faasoa mai o le Atua. Aua foi o se measina e manatu o le sao tāua foi lea o tuaa, sa o latou asa le gasu o le taeao, aua se sailigamalo mo se manuia o tupulaga e oo mai i le aso. E tāua ai i so o se siutu le tu ma tepa i aso ua alu i le faatinoga e tuaa. Talofa sa timuia, sa laina ma maosiosia i le gaosiga ma le faatauina o le siapo ina ia manuia fanau aemaise o tupulaga fai mai. A o le ala foi lea e tutupu ifo ai auga tupulaga ma faaauau pea lenei tamaoaiga ma lenei atinae o le afioaga. Aua foi o le atinae ma le measina, sa tele le sao i lo latou soifua ma le ola, e pei ona faatino mai ai e tuaa ua tofafaetia. Na ou aoga i Apia i le Kolisi o Samoa. O le taimi na saili ai pili o si ou tinā, na ou ola mai i se siosiomaga, tausi matou e toafa, na o le tinā e leai se tamā. Na ou ola mai se siosiomaga mativa ma le lē tagolima. Alu ai faaopoopo le toalua o le fanau, o teine o le fanau fai. Ia matou nei toaono, o se olaga mativa ia. Leai se siosiomaga lelei sa matou feola mai ai. Ina ua faamanuiaina ma au atu i le Kolisi o Samoa, o i ina sa ou lagona ai le le mafatia o le loto pe a ou mafaufau i matua. Na oo i le taimi o le a sauni e sue le SC, na malaga atu si ou tinā i Apia. E le, e le ma le talanoa. Vaiaso atoa o savali e leai ni seevae. Taimi lea e le i i ai ni faleoloa se tele o faataua le siapo. Pei na o le tasi lava le mataaga sa i ai Samoa o tulai mai ai le tama lea o Tilafono. Ia, na alu atu si ou tinā ua tele le siapo ua le taulia. Atoa lelei le vaiaso o savali i le taulaga e saili se mea e faatau ai le siapo, aua le pili lea o le SC. Uma lelei e le i maua se mea e faatau ai le siapo. Sa maligi loa i mata, sa lagona le ootia o le loto. E savali e leai ni seevae e tuua mai le o sau o tu i le maketi tau autilo te vaai atu la e nofonofo mai a o i ai le maketi tuai foi lea sa i ai i aso ai. Saofai mai si ou tinā i luma o tamai faleoloa na sa i luga o le sami. E leai se meaai, leai se, leai se tupe. Ia sa ma savavali, taimi na o ou nofo aoga i Fagalii, sa ma savavali i le fale. E lagona le alofa foi lele, te ofo au i se tagata ae le faataua le, le galue a matua. Mai lena taimi, matou usu mai le taeao, ua ou le aoga. Ae ou te faafetai i le Atua ai o se auala lena na aumai e le Atua. Na, na ma fetaui ai ma le fafine mai Iapani lea sa na faavaea le, le women, o le Ofisa Tinā ma Tamaitai. O le suafa la o lea, a lea tinā o, o Yuri Takashi. Sa fesili mai le fafine ia te au i le afisiga siapo le po o a la mea. Sa ou tago tatala i ai. Fai mai le tala fafine, ou te sau i Savaii, o lona fale, faasino mai le fale le i Savaii. Na ma omai ai ma si, tuu mai e le fafine le $30 ma te omai ai i Savaii. Ma omai ai ma si ou tinā le vaamoe. Ma omai a ma o i le ofisa o le fafine. Tuu uma ai i ina, ou te faafetai ai i le Atua, o i ina sa maua ai se seleni. Ae peitai, Ma sa ae ma te le i malaga mai Savaii, sa malaga atu ai si ou tinā faanoi i le pule aoga, a o pule ai ia le tamaloa lea o James Waterhouse. Tagi si ou tinā ma fai le pule aoga e leai so'u pili, e le suea la'u sikuli, e leai se tupe e totogi la'u sikuli. Faafofoga le Atua sa totogi e le pule la'u sikuli. Ma malaga mai Savaii, sa ou manao e toe faafoi tupe a le pule aoga, ae peitai, faafoi atu, ia ae sa toe teena mai. Sa ou faafetai i le Atua, sa momoli le agaga faafetai i le pule aoga e tusa ai o lea vaega. Ina ua ou nofo mai la e tausi aiga, taimi nei o lou tausi aiga. O taimi nei, e le mafai, a o taimi uma ou te gaio ai i siapo, E pei lava la ou te tilotilo i alofivae o lou tinā. Taimi uma ou te galue ai, pei lava la ou te tilotilo i lana savali i le mugala. E le galo i lou mafaufau. E oo mai la i le taimi nei, e le mafai ona ou tuua, ai se i vagana ua valaau le Atua ia te au ona ou tuua lea o lea taavega. O lau tala foi lea e faamatala i lau fanau. O lau fanau, e le i aooga, e le i totogia ni latou pili mai tupe mai fafo, o le siapo lava na faatupe ai. Lau fanau e toatolu ai uma i le Kolisi o Samoa, o le siapo lava na faatino. O lo o i ai foi la nisi o le fanau o lo o aooga i le taimi lenei, ia o le siapo lava lea e faatino ai vaega uma o le latou aoga. A silasila i nei ona aso, e manatu nisi ua taugata tele le tau ua faatauina i ai siapo. Peitai o le molimau a le polokalame e tusa o le gaosiga, e le o se galuega e faigofie. E moomia le taimi umi, o le malosi ma le mafaufau lelei e faatino ai lenei measina ina ia matagofie. Afai foi la ua taugata i nei ona aso, ia sala foi ina taugata, auā e le faigofie lona faatinoga. O le siapo lava ia e i ai ona fuataga ua masani ai le mafutaga a tinā po o le komiti a Siutu, aemaise o so o se Siutu lava. A le fua gafa, e fua i potu o mamanu, ona fua lea i ai o le tau, ma o le ala foi lea e eseese uma ai lava tau o siapo eseese. Ae le gata i lea, E i ai foi le eseesega o le tau o le siapo ua maea ona mamanuina ma le siapo e le i mamanuina po o le ua. I le taimi nei e eseese lava ua ma o latou tau, ona e talu ai e le tutusa uma ia le tetele o ua. E fua lava le tau o le ua ia i lona tele ma le quality la e i ai. Ona e talu ai e i ai le isi ua e le lelei lona quality. Pe le lelei le le u'a i lau silasila. E fua foi la i ai lona tau, e le tutusa uma ni tau. E a lelei le u'a, e lelei lona tau. Ae a le lelei le quality o le u'a, e le lelei lona tau, e tatau ona pau i lalo lona tau. Talu ai ona o le tele o turisi mai fafo, pei o au lea e tele ina afea e turisi mai fafo a e le i aafia tatou i le Koviti. O le tau o le lauua e tasi ae lelei, e fua la i le umi ma le lautele. E ova ma le $100 le tau o le lauua e tasi. E, o lau tau lava lena e ave i ai. E le faafiti foi la le turisi, leaga e sau ma tilotilo muamua i le pe faapefea ona gaosi ma faatino le faiga o le lauua. Aua e le faapea e ta mai loa, ta mai loa le laau ave loa faatau e le turisi. E aumai fai i ai lau galuega, aveese lona pau, faaaoga le pau paepae. Tele ia o galuega e faatino ai. A tilotilo la i ai le tagata i le faatinoina, e le taitai faitio i le tau. Ma o lau tala sao lava, e ese na aumai e le turisi ia te au le tau o le ua, ese lau tip e maua mai ai. O isi foi turisi e fai mai ia te au ese faigata o le galuega, ae pe aisea le mea ua ou fiafia ai e fai. So ia, ina ua faatau le siapo, e sa ou tilotilo i le tau o le, o le potu tasi e, e le alumia, e le faataua e tagata. Pei pau le mea sa faatau i aso ia, a o aoga kolisi i taimi na, o la e $2 le siapo lea. O le tala ma le faamaoni. Taimi a ou aoga o le kolisi sa $2. Ae ina ua faavae mai le Ofisa o Tinā ma Tamaitai, le uluai tausaga na faavae ai, pei o i ina lea sa mapuna mai ai loa le, le siitia o le, o le tulaga o le tau o le siapo. Sa faatapulaa mai la, e, oi sa faatulaga mai la e le tinā lea ia Luagalau Foisaga. Taimi lea o le Ofisa o Tinā ma Tamaitai, o Luagalau sa faia feutagaiga moelagi, o e foi malamalama i siapo, lea sa faia le tau o le siapo. Sa alu ai la le siapo a le Malo i le $300. Taimi na e le i tele ni tagata foi ia e pei lava na o i nei lea e faia le siapo ma faatau. Sa alu ai loa le, le tau le siapo lea, e tau la matou lea o le ie sulu, taimi lenei. Sa alu ai loa i le $300. O le tau o le, o le potu sa i ai i le taimi lena, ia, sa fetuutuunai lava. Na alu ai, na amata mai le $5, ia, alu ai, alu ai, ia sii mai lava e le Ofisa o Tinā ma Tamaitai le tau o le siapo lea. Taimi la lenei, la ua $10, $15 le tau o le potu. I le Ofisa la o Tinā ma Tamaitai e $10 le latou tau. A o tua la i turisi, o le tau o le, o le, o le, o le tasi futu faatafafa, na e tau o le potu. A faatau e turisi e $40. Turisi lava ia e omai i totonu o lou fale, tilotilo i le gaosiga ma latou faatauina ai. Ou te iloa foi o le tau foi lena lea e faatau ai le i o i fale o le STA. Leaga tele o taimi ou te asiasi ai i ina o le tau lena e faatau ai e nai tinā na e faia le galuega lea, faatau ai turisi e $40 i le, i le futu faatafafa. O le, o le, o le siapo lena e tau o le tasi le futu agai i le lua futu, i le taimi lenei o le tele o faleoloa la e latou te avea i le $18. $19. Ese le tupe o le lauua, ese le tupe o le siapo. Sili atu le tupe o le lauua i lo le siapo. E i ai palagi e omai faatau le lauua, e tasi lava le lauua lea. E leai lava ma se mea, e mananao lava na uma ana faala faamago, ave, ave e fai ai a latou foi galuega taulima. Ua i ai aoga maualuluga i University i fafo, ia lea ua omai faatau atu le lauua, ia ae fai ai latou eleiga i fafo. Ia aoga mai fafo. Ia mea na ou te fai atu ai, eseese lava le tau o le lauua, ese foi le tau o le, o le siapo lea. A oo foi la ina manaomia mai e se Miss Samoa se blade, ia e lelei tua, lelei fafo, lelei tua, lelei ia luma o le siapo. E fai lava sina taugata, sina taugata o le siapo, manaia tele. Ae ou te iloa au, ia o le siapo o le faalauiloa lea a Siutu. Leaga o le measina lava lea a Siutu na, na o mai ai tuaa, lea foi e solisoli mulivae ai alo ma fanau ma tupulaga o le, o lenei foi nei pitonuu o Siutu. E i ai nisi ua faitio i lo latou manatu, ua taugata tele le ua, ae leai se galuega tele e faia nai lo le siapo ua maea ona mamanu. Peitai o le molimau a le Komiti a Siutu, o le siapo mamanu e faigofie ia auā foi e faaaoga so o se ituaiga u'a lava, tusa lava po o le a le ituaiga foliga. Peitai o le u'a e lē mamanuina, e afua ona taugata, auā foi e matuā fili lelei le u'a e sili ona lelei ina ia matagofie. Afai e uma ae le aso e lē maua se u'a lelei i lau amoga u'a tulou, o lona uiga, e toe saili foi i le isi aso, seiloga lava e maua le u'a e lelei ma matagofie. O le ala lea afua ai ona taugata atu le u'a nai lo o le siapo ua maea mamanu. O aso ua mavae, e maluia faasoloatoa le afioaga i togāu'a a aiga uma o le nuu. Auā foi o le measina lava lea e sapi ai so o se siutu. Peitai ua tele le suiga i nei ona aso, ona o le tele ina e faatamaia e manupapalagi po o povi se i tulou, ma ua tau le maua ai lenei laau. Peitai e le o taofia ai le naunau pea o le afioaga e faatino ma faaauau lenei measina. O le isi suiga tele, o le tele faatulagaina o siapo ua mafai ona gaosi, ae ona ua faasolo ina siitia le tomai o tinā ma sui o le afioaga i le faatinoina o lea foi measina. Talu mai le Koviti, ua i ai le eseesega. Talu nei na tupu le Koviti, ua tele le eseesega, ua tau le ola le u'a. O la'u lava vaavaai ona ua malosi le manupapalagi. Le manupapalagi na te faaleagaina. A o le u'a ia o le matua mananaia, mananaia a u'a. O aso ua mavae la matou tilotilo i o matou tuaa ua mavae atu, latou te le faia le ituaiga siapo lea. Latou te le gaosia le siapo lea. Pau lava le siapo na matou vaai ai, o le 4 i le 4. O le 4 i le 4 tusa e 1, 2, 3, 4. Ia, ma le 1, 2, 3, 4 i lalo, na 4 lea i le 4. Pau lena o le tele o le latou siapo sa mafai e tuaa i aso la. A o le u'a foi sa matou vaai ai, e manaia. A o aso la nei, ua, ua, ua sau foi le atamai ia o lenei vaitau ma le faiga o le siapo. A, o lea ua tele ituaiga siapo ma fai e tupulaga i aso nei. Ua fai le siapo lapoa lea pei o le siapo sulu lea, le ia lea e tau o le siapo sulu, ma le siapo pupuni, ua mafai lava ona gaosia e tamaitai i aso nei, e tinā, aemaise lava le Komiti lenei a le Siutu. E oo la i le ituaiga laiti lea e taua o le solosolo, tasi le potu. Ituaiga siapo le o le solosolo, tasi le potu lea, ta sau i i, o le potu lena e tasi. A sau i i, o le potu lua lena. E tofu lava la le ituaiga siapo ma lona tau, ma lona tau i taimi nei. E, o se, o se measina taua tele i totonu o si o matou nei nuu, aemaise lava auā a, a ou mafaufau i ai, tusa le pau lea o le alagatupe na fesoasoani tele ia te au lava ia i le tausiga o lau fanau, ia aemaise foi o le tau, le tautuaina o le lotu, ia ma mea fai a, a le nuu. Aua e leai se alagatupe sa ou faamoemoe i ai e maua ai le seleni, ae pau lava lea o le alagatupe na, na ou loa loa fai le siapo, ma ua ou tilotilo foi i nisi tinā na muamua latou gaosia e maua tupe, ou taumafai loa e fai. O le mea la sa i ai, e vaiaso atoa mai le Aso Gafua e galue ai le faiga o le siapo, potu tasi i le, po o le potu lua. Aso Faraile i le Aso Toonai, ou alu i Apia i le Vaiusu. Na na ou alu atu ai i le Vaiusu faatau faatau ou toe sau i le Vaa 12. Le taitai faaletonu, le taitai faaletonu le alagatupe. A ta manao foi e tuli le 500 i le vaiaso e maua lelei le tupe i le siapo. O le mea lea ou te fiafia ai lava ma ou mimita, leaga o le measina pito sili lea na taua i totonu o lou olaga. Lea foi ua ou vaai i le matou Komiti, o tinā uma lava o le Komiti, ua i ai uma le silafia i le faiga o le siapo. O e foi, o tinā foi e fai mai totonu o aiga taitasi, o le galuega lena a le tinā o lo o i le aiga, o le aoao ma faatonu ai tinā fai mai totonu. Ia ua leai se tinā e le o, ua le, e le o ua agavaa uma tinā i le faiga o le siapo lenei. O le malosi, o le mafaufau, ma le taimi atoa, e faaalu ina ia faatino le siapo i lona matagofie e tatau ona taoto ai. Afai foi la e taugata, ia sala foi la ina taugata auā e le o se galuega e faigofie. Ia, o matou, matou te o atu lava e avatu matou siapo i fuataga uma lava, fuataga uma lava e fai, aua e pei o matou e faapitoa mai ai le logo mai o le matou siapo e fai. Ae e maua le matou seleni, maua le seleni o matou siapo, ae mo le matou lava tilotilo i ai, e le, e le fetaui, a, e pei e le fetaui, ona e pei e tele atu le seleni e maua i le ie toga, ia a o le siapo pei foi lele e le, e le amanaia le tamaloa e le, e, e, e le.